Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai, hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya brother gurúr báiyain? Gom asó né? Alhamdulillah, mui gom asó. Ó, yián tó ziyán ekkán clip fúnilam. Asfiriyot zaiyóre inor mutalek no matibolla laiggílam, tarfore mata forer mojbur onor sáte. Haron kiyólla hoité sailé, onora fura social media mazé zedún bái bondú ókkol asé, onora beggúne zano de hotá. Zibar nam Amanoicá Indonesiar zobinor mazé táke. Ítare Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadar, ziba Sheikh Burhan asé, Sheikh Burhane boycott goijjé. Kiyólla boycott goijjé de hoité sailé, ARSA-lla thiañ tuler buli hoi hoi beca beci gurufóttu thiañ háiye. Asfiriyot mojburon ARSA tonzimottú tallak foila cúrur mazé boyan lamaiyé de kiyólla? Aikkafor IDP kemfor mazé, Aikkafor IDP kemfor mazé yar agottú uggúa faní ban uiththé. 2023-or mazé faní ban uiththé de íbar mazé, faní ban uiththé de íbar mazé hoggúa gurufór mazé thiañ tuillé. Thiañ tuillé de uggúa All Rohingya Advice Group, All Rohingya Advice Group or torfóttu uggúa guruf bainné sira gorí óre. Íba airline, Amanoicá dara uggúa sira gorí óre airline guruf bainné. Amanoicá darar íbar mazé uthíle Borma thiañ 71 lak thiañ no hoçé uthíl. 71 lak 46,500 thiañ uthíl. Ziba abar All Rohingya Advice Group asé, íbar torfóttu, íbar torfóttu 17 uore uiththé. 117 uore Borma thiañ uiththé. Ar ziba All Rohingya Advice Group or torfóttu zará bái enne thiañ tuillé, thiañ ín zedún tuillé, ze túnor mazé, ze zagar mazé zetó thiañ diyé, éto thiañ document ókkol All Rohingya Advice Group or asé de zimmadar ókkole aní diyé de. Céhet añára e sogé dekkí ar fura social media t asé de bái bondú ókkol, onora e beggúne sogé dekkó de asé. Ar ziba Amanoicá dara guruf uggúa bainníl, íbar torfóttu ziín thiañ foicá tuillé, thiañ ín uggúa bañra thiañ yó Aikkafor IDP kemfor mazé no za. Cécottú zaiyóre, e ziba Amanoicá buli hoór, ítare zehón añára dóijji, tui edún edún thiañ kiyólla loiyóre, hoçé diyós de tui añáráre document gín dahái diyum. Fisóttu zaiyóre, endilla ki nam buli hoó, 11 lak thiañ uggúa diyé, 11 lak thiañ uggúa diyé, Aikkafor mazé, ar uggúa 8 lak né hodún. Duwá diyé, ar uggúa diyé de 3 lak né hodún, tinnúa. Tin dak gorí thiañ diyé Amanoicá dara. Ya 11 lak, 8 lak, 3 lak. Ín zuk goillé ar zedún oriya. Bad baki zen óibo. Thiañ edún diyé diya. Thiañ diba ze, ar thiañ zin asé, Amanoicáye gaib gorí gola félaiye. Yar report ekkán foijjé né? Ar ekkán, ete óiya noiya maincóre social media mazé dhoilla bodhoilla gorí enzam di diyóre maincóre hóraf bana félar, Arakan Rohingya Salvation Armyre support gorédde, modot gorédde, jane male taawun gorédde, ítarare zeto eto dure kema gorí alga gorí félar. Hone Amanoicáye dhoilla bodhoilla attack gorí gorí. Toi yá ekkán diyar né? Tin lomborot, Amanoicá dara uggúa thiañ tuillíl. ARSAr ziín fuain ókkol Bangladecór refugee kemfor mazé dóra háiye de asé. Dóra háiye de asé, fuain ín súraibolla buli hoi social mediattú thiañ tuillí de Amanoicá dara. Uggúa fua súrai di no fare. Ar Arekkán hotá, yíakkán, uggúa fua súra di no fare Bangladecór ziyól hánattú thiañ tuillé de inor. Ar ekkán hotá, ítar báiyor atór mazé zibá Amanocár bái uggúa asé Bangladecór refugee camp Thénghalir mazé. Ítar báiyor atór mazé 1,80,000 ne náki 1,70,000 thiañ ítar báiyor atór mazé thiañ diyé maincé. Thiañ tulí tári guruf baniyóre ítarar gurufóttu thiañ tulí diyé de. Thiañ ín diba ze Amanocár báiyoré thiañ ín loi di feçáiye, thiañ ín hoçé dibálla, Morkosot dibálla. Amanocár báiye hoódde añáre thiañ ín lafálaiyé. Hone lafálaiyé de? RSO ye lafálaiyé de. Tora RSO keéngorí loi faiyé? Lafálaiyé de. Cécottú zaiyóre RSO r uore enzam di thiañ gín beggún Amanocár báiye kaik gorí felaiyé. Buijjó niya? E innín hóbor innín. Hoçé giyé? Morkosor dhiki. Ar dhoilla bodhoilla maincóre, óiya uggúa maincóre, noóiya uggúa maincóre enzam di diyóre, dhoilla bodhoilla target gorí goríyore íte hotá ókkol hoó. Bangladecór refugee campor mazé beci beci sáti fuainore hoctó diyé Amanocá. Endilla ítar report foitte, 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 cécottú zaiyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr speaker zibá Cek Burhan asé, Cek Burhane kilif ekkán lamai diyé. Kilif ekkán lamanor fore Amanocáre baikát goijjé de. Amanocár torfóttu honó thiañ foicá no za de. Amanocá honó uggúa zimmadar loi taalukat nái de. Óre Bangladecór refugee campor mazé. Eén hoiyóre baikát goijjé. Kintu há, ítar bái uggúa ARSAr uggúa member hísabe accíl, honó zimmadar accíl de noó yá. Member hísabe accíl. Tinnúa fua tockil háitte fua íba. Honó Amanocár bái. Kintu añáre no sinileyó aññí sáf gorí siní de, ére bútore fuain ínoré. Toi tinnúa hoówa, tinnúa sairgúa tockil háitte fuain íne. Amanocár bái. Toi ére tockil háitte giyé de ére murár mazé góli góliyóre sóbi ókkol mari mariyóre Amanocár hañsé foóñsaitó. Amanocáye sóbi ín loiyóre social mediat saitó. E Amanocár bái íbaré dóijje de Thénghali ziyán estecon bazar asé. Bazaror éçe maiyafua uggúa loi zadde éçe. Maiyafua uggúa ki? Íte uggúa bóle laf goré de, laf maiyafuaré loiyóre zadde éçe. Sinsi mazé dóri, sinsi olattú loiyóre tare beci maijjé. Besara ziyól hánattú Allah. Ei suri aiccé hon óibo. Aiyóre aiccé hoidé fúinno mete suri aiccé, suri aiyóre zibá Nappúrar Abdul Halim asé. Nappúrar Abdul Halimor gaimot faregi. Ehón de Abdul Halim zibá asé, íba sob ofisar. ARSAr munafek boni giyói. Ehón Amanocár báiye zibá Abdul Halim asé, Abdul Halimor façor mazé ham goródde. Endilla kessú hóbor ókkol añárar hañsé asé. Yían buzábolla bóli saidde añára. Zará social mediar mazé Amanocár hotá dóriyóre, onorá eén hoór, Amanocá endilla hoiyé, Amanocá edún, Amanocáre hóbor ín hone hoiyé de? Tuáñrattú sual gorí de, Amanocáre hóbor ín hoiyé hone? Ín óiya noóiya dhoilla bodhoilla goríyoré Amanocáye e ARSAr kessú membar loiyóre hotá hoibólla bóliyoré taráttu hotá loi uçá ARSA re beser. Buijjó niya? Ette endilla munafek de Amanocá. Tuáñra zodi sáf gorí no sinilé, aññí kiliyar gorí Amanocáre siní de éçe bútore. Yían hoitó saidde, mor baf bái ókkol, Amanocá hoódde ítattú onorá dure gorí táikko, dháke no táikko. Ette manúic, beci betila manúic Amanocá. Amanocáye ki ki goijjé, ki ki no goré. Beci bodda bodda ham goijjíl yíanolla. Ó, sorry. Ítare ARSAr torfóttu baikát goijjíl. Baikát gorónor fore ete Cek Burhánore bura bura estemal goijjé. Kilif ín añárattú asé, dokument asé. Beci bura bura. Eén de hoiyé de, Amanocáye hoiyé de. Cek Burhán hoódde íte hoódde añár eggúa fecakor fuañijja né, eén de hoói. Añár fecakor fuañijja no óibo Cek Burhán eén de hoói. Hone hoiyé de? Amanocáye. Buijjó né? E Amanocá zodi aijja ARSA loi, ARSU loi, Mog military loi zoóni ore Mog baigire marere hoilé, ó fura koum, tuáñrar aholor mazé ki muitte né? Tuáñra no buzó? E amar ceye tuáñra hotá ín hoilé tuáñra biccác zodde. Ín loi social media agagura duñrodde, tuáñra to gairot nái. Gairot hoçé giyói, gairot ano. Faille Arkan Rohingya Salvation Armyre sáat do. Munafekor dolor mazé sáat di faribá de. Honódin kamiyabi ói no faribá. Honódin kamiyabi ói no faribá, bolke zulumot foribá de. Yar 46 bosór agottú loti RSO tonzim hoódde íba uiththé de. Ho bosór? 46 bosór. Buijjó né? Añára óibar 18 bosór, 19 bosór agottú loti óre honnúa uiththé de, RSO tonzim hoódde íba uiththíl de. Kintu hóbor ín añára hontú fúinni, añárar bafdadattú fúinni, añárar bafottú fúinni, añárar báiyainottú fúinni, añára hóbor ín. RSO ye ki goijjíl, ki no goré, furafuri detail añárar báiyaine, añárar baf ókkole añáráre buzái. Buijjó né? Forikká zaiba aijjó uiththíle RSO tonzim íba. E RSO tonzim e koumolla buli hoiyóre ekkán bála ham no goré. Aijja goríbo de ki biccác asé? Há? 2024 sair macor mazé Bangladecor refugee kemfottú hoto dhoilla bodhoilla gorí zulum gorí óre manúic ókkol loi zai loi zai Mog bagire uggúa manúicor fisé Borma thiañ 50 lak thiañ dóri besa kina goijjé. Há? Ó Rohingya maa boinain ókkol, gairot ano. Gairot ano. Yar ekkán 13 sekend ekkán video duñrir. Hóde ín RSOr party. Ó begairot koum, RSO hoité corom no lage tuáñrar? Há? RSO de nan itarar detail ki asé? No fucake hoór RSO, no tarar matár héçe hoór RSO, no tarar ostore hoór RSO buli, no tarar théngor zutaye hoór RSO buli. Aijja tuáñra RSO buli hoiyóre zodi tulót dóite gile, e añárar aholor mazé ki kuñre muitté né? Há? Mondu buli hoiyóre ziyán abas tulér, yá Mondu de no. Tuáñra fúngo Mondu buli ki abas tulér? Kene de? Ekkán hotá buzáite saidde Rohingya koumore. Ziba hókkor jomaat 2013 mazé uiththé, 2012 uiththé, 2013 uiththé. Íba baade ar honó jomaat Arkanor zobinolla buli uçíbo de yían acá no goijjó, no goijjó, no goijjó, bilkúl acá no goijjó. No uçíbo, no uçíbo Arkanor zobinolla. Honó tonzim no uçíbo. Tonzim íba last tonzim. Ar zeto dhoilla tonzim uçíbo, beggúne munafiki goríbo de, koumore zulum goríbo de, nobi sinnar dhikká zulum goríbo de, nobi sinnare zendilla RSO ye mari félaiye, yá zendilla gorí tuáñrare mari félaibo. Rohingya koumore hoóidde, nobi sinnare zendilla gorí RSO ye mari félaiye, nemere to debinnar nemere mazé. Yá yó tuáñrare yó endilla gorí mari félaibo, RSO ye tuáñra zodi ar oinno uggúa tonzim dol bani uçódde óite gile. Ze nobi sinna uggúa bafito sailé fura nemere tongor asol loi fare de endilla fua. E nobi sinnare duwa fayar goijjé de íbar mazé mari félaiye. Hone maijjé de? RSOr fuainne maijjé de. Hoçé maijjé de? Ziyán debinna nemere asé, debinna nemere mazé. Debinna nemere hoilé nan nobi sinnar gór. Añára hoi faijjum. Haron kiyólla? Nobi sinna e debinna de tolla. Nobi sinna e debinna de tolla, debinna nemere nare goilto de tolla age. Buijjó né? Ette nemere yíanot ki asé de bekkún te zane. Zani bazi yó, betalot foriyóre, RSO ye, ítarare fayar goríyore nobi sinnare mari félaiye. Tuáñra añára en hoór, nobi sinnare e Bangladecor sorkaror átor mazé asé, Bangladecor sorkare raikké. Ó báiyain, tuáñra e loti zibon foijjonto tuáñra nobi sinnar abas hodiyar no fúniba. Buijjó né? Nobi sinnar abas, e loti zibon foijjonto ar abas no fúniba, ítarar abas. Ítare mari félaiye, mari félaiye, mari félaiye. Buijjó né? Hone maijjé de? RSO ye. Keéngorí maijjé? Íte ze thaimor mazé íte hoto kilip tuillíl. Besara kilip ín tulonor fore halas. Halas ói giyói. Buijjó né? Ítare ziyán mazé gañraiyé. Nobi sinnare gañraiyé de. diyar mazé yáni. Hone gañraiyé, Nobi Sinnar fuainde gañraiyé. Taré de ehón óre mari félaiyé. Ar ki goríbar, goríbar kessú asé né? Nobi Sinnar bái zibá búilla asé. Búilla asé Nobi Sinnar fuañti. Mor báiyoré tó mor mari félaiyé. Mui ki gorim? Yián tó dui ekzon sáti ókkol loiyóre, Nobi Sinnaré loiyóre, diyar mazé aigiyói. Diyar mazé Nobi Sinnaré gari félaiyé. Ar tuáñra Nobi Sinnar dikká zodi moribálla mone hoó de óite gile Ruáingga komolla leidar uçó aró. Zodi sóiyi sóiyi ham goródde óite gile ARSA re sáat do. Arkan Rohingya Salvation Army re sáat do. Ítarar fúañti tákile incállah beidinillah tuáñra kamiyab óiba, óiba, óiba. Eddin le eddin. No óiba buli no hoiyó, eddin le eddin ói zaiba incállah beidinillah. Kena córo sóro de dure. Gas hódiba lagaile, uggúa gas lagaile dui ek bosór bordac gorá fore, gula zodi háito mon hoódde óite gile, foila bosór háiyore kuac no faiba, 2 bosór baade háiyore kuac faiba de, 1 bosór baade háiyore kuac faiba de, gula bec dóre foila bosór ma hom dóre. Yá yó Arkanor zobinor mazé ze hát uggúa óiyo de, dua no óiyo. Dua zedin óibo, edin tuáñra moza faiba de, moza faiba de, moza faiba de, yián garanti de, incállah beidinillah, Arkanor zobinot elaniya jihad óibo, óibo. Entezar goró, Arkan zobinor nan Ruáingar átot aibo, aibo. Beidinillah, incállah, añára yiánor mazé ekcóte ekcó kolpona goijjí. Ekcóte ekcóte añára yiánot acá gorí. Karon kiyólla? Musolman óile kolma ola, kessú kessú munafekor zoriya no faredde. Ze munafek gín aste aste dur ói zargói, aste aste saf ói zargói, kiliyar ói zaibói. Ze munafek gín aste aste kiliyar ói zaibói, incállah, beidinillah, onora entezar goró. Kúcir hóbor muúmikká hondilla aiyé de nani. En no thaijjó de ki? ARSA ye boi táikke, ítara honó ham no gorér. Ó bái, onora no thaijjó, ítara ham gorér, mehénnot gorér, kucíc gorér, ítara tó ziyán mazé mukabela gorá forer, yían gorér. Tuáñrare dokument beggún ekku dine dibo, ehón no dibo. Haron kiyólla? Haron kiyólla no dodde? Yar agottú Min Aung Hlaing loi, cúccani loi hotá ekkán hoiyé de fúinno no tuáñra, ICC kuthor mazé. Añáre Ruáingaye maijjé de, yíanolla buli aññí taráre maijjí de. En hoilé fúinno no. E dokument en rakí no fare fán, dokument en di no fare fán goríyore. Tará honó zene no tuler de, honó zene no der de. Ar zará mariyóre der, munafekor fuain ín di no fare endilla. Nobidi sinna hálak ói giyé de, nobi sinna ostore háiye de, nobi sinna moijjé de, haron ki? Ek lombor haron óilde, nobi sinna neme tóngot goliyóre thúc thác goijjé gorí ostore hoggúa loi loi, aññí guñça neme tóngot na guñça kobza gorí félai de, hoiré bidibir social media tuille, ROC ye loi rakí no fare, ROC ttu céc hále zaiyóre, nobi sinnar mara foijjé de. Nobi sinna tó kintu kete nobi sinna kintu training-or mastor de. Ite kintu elomor mastor no. Itar tó kintu demak nai. Attú nobi sinnattú. Ar thík olfo gorí ostore dekké mottot. Ete dhoóñr cúnar dola fai, mane hírar dola fai, emon gorí ete kúci óiye. Kúci óiyere céc ottú zaiyóre fura social media zehón ete gari uçí tuille, aññí fura neme tóngot na kobza goijjí de, aññí na guñça loi de, hoói zehón tuille. ROC-r hanor mazé ningiyé, ROC ye hoódde ki nobi sinna dai gín loi tui de añárar matá the nariba hoi, ROC ye zaiyóre nobi sinnare mari, sótto sangori baade Mog bagir átor mazé malik gosa di félaiye. Buijjó né? Hone diyé de? ROC ye. Hálla buli diyé, nobi sinnalla buli diya foijjé de. Nobi sinna zodi malin faiyóre zodi nizam mari tákito, 2 4 10 din zodi wait gorí tákito, no tuliyóre, nobi sinna moriyó no zaito. E nobi sinna komolla bumikká bout ham gorí faitto. Añára en hoidde no, tuáñra Ruáingga koumore ezzonore ezzon maro, en hoidde no. Zará zulum goríbo, taráre sáza do, yián hoiyum. Haron kiyólla? Tor zoriya aññí duk fai de tálla. Hás goríyore, e Bangladecor refugee camp mazé añáráre yó dhoilla bodhoilla gorí zulum goijjé. Allaye ze tará zulum goijjé taráre fota gorí félaiye, mari félaiye, haçi félaiye. Kiyólla? Añáráre zulum goijjíl. Añárar baf ma siñor goráiye, añárar fuain ziyóre siñor goráiye, Añáráre beçi fuain sára banai félaiye, bái boin sára banai félaiye dé. Hone? E ar usurot de nobi sinnár kissú kuñtta kuñr ókkole. Aijja ítara hoçé? Jahannamot zoler de, jahannamot, jahannamot. Jahannamor mazé zoler. Allaye beggúnore cúzuk de de, kintu sári no de. Añáráre zetorilla zulum goríba goró, kintu añáráre kissú gorí no faró. Bolke tuáñrar zulum tuáñra háiye diya mone goijjó. Hás gorí mor bái ene kol hotá hoiyí dé, golot óile maf gorí diba, beci lamba ói giyói. Onoráttu fúnte muckil óile Allar waste onorá beggúnottu maf sai, ziyán hotá hoiyé na sóiyi hotá, honó golot hotá hoitó no, nobi sinnare maijjé dé Mog, giya, RSO ye mari félaiye, mari félaiye, mari félaiye. Ziyata no raké. Aijjó foijjonto nobi sinna mori giyói. Nobi sinnar abas ei lóti zibon foijjonto no fúniba. Zodiyo tuáñrattú guarantee diya information lage dé óite gile, nobi sinnar maáttu, nobi sinnar báiyottú, nobi sinnar bóinainnottú zaiyóre fusár gorí saiyó, nobi sinna ki duniyat basi asé ki nái? Nobi sinna ki duniyat basi asé né ki nái, ítarattú fusár gorí saiyó. Guarantee diyóre hoiddin warranty loi hotá no hoóir. Buijjó né? Dari ki nái, sóiyi sóiyi hóbor, añí zeddúr zani. E nobi sinnar fúañti accíl dé fuain ín loi añí hotá hoiyí dé, étalla hotá yián hoi faijjí dé. Buijjó né? Ar hotá óile eddúr báiyain, hotá golot óile maf gorí diba. Assalamu alaikum.